Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu a hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi karhi hi langutisela mpfula leswaku yi ya mahlweni loko hi langutisa xikarhi ka tiko ku yisa le a vupeladyambu yi ri na mpimo wa 30%, kambe ku ri na ndhawu tin'wana laha nga na mpimo wa 61%. Hi kombela vanhu mi ti lemukisi endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, hi langutisa mpfula leyi nga ta angarhela ngopfungopfu exikarhi ka tiko, xaxamela ku yisa le edzongeni wa tiko yi ri na mpimo wa 31%, kambe loko hi langutisa ngopfungopfu le edzongeni ku ri na ndhawu tin'wana laha nga na mpimo wa 61%. Kambe loko hi langutisa le vupeladyambu ku ri na nkungu wa nimixo lowu nga ta wu karhi wu angarhela endhawini letiya. Hi kombela vanhu mi swi tekela enhlokweni. Xikan'we na loko hi langutisa erihlangutini ra le vuxeni ku ri na nkungu wa nimixo, hi kombela vanhu hinkwavo mi swi lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa swilemukiso swa siku ra mundzuku, ku ta karhi ku hisa swinene ngopfungopfu exifundzheni lexiya xa KwaZulu-Natal. Hi kombela vanhu hinkwavo mi hlayiseka, mi nga humeli ehandle loko swi nga bohi. Hi kombela mi tshama emindzhutini mi ta kota ku hlayiseka. Kambe loko hi langutisa maxelo ya swifundza, hi sungula hi fundza ya Gauteng, ku ta ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaxo. Vereeniging yi ri ka 30 wa degree, Johannesburg 22, loko hi fika Pretoria yona yi ri ka 30 wa ti-degree. A fikeni kona a Limpopo, hi tsundzuka swa ku le vupeladyambu ku ta ku ri na mpfula, kambe Lephala leyi karhi yi hisa eka 33 wa degree, Thabazimbi yi ri ka 33, loko ya fika Polokwane yi ri ka 30 wa degree, again ka Mabalani yi ri ka 35 wa ti-degree. Loko ya fika kona a Mpumalanga, hi tsundzuka leswaku Skukuza ku ta karhi ku hisa, yi ri ka 37 wa degree, Mbombela 32, kambe loko hi fika Middelburg yi ri ka 30, kambe ku ri na mpfula leyi nga ta angarhela xifundza lexiyani hinkwaxo. Kambe a hi fikeni kona a KwaZulu-Natal, ku karhi ku hisa swinene, mi nga rivali Ladysmith yi ri ka 37 wa degree, Richards Bay 39, loko hi fika Durban yona yi ri ka 32 wa ti-degree. Ku ta ku ri na mpfula Eastern Cape, kambe ku karhi ku hisa na kona, Cradock yi ri ka 35 wa degree, East London 27, loko hi fika Makhanda yi ri ka 29 wa ti-degree. Mpfula yi angarhela Western Cape, ku karhi ku kufumela, Vredendal yi ri ka 30 wa degree, Beaufort West yi hisa eka 36, Mossel Bay 23, loko hi fika Cape Town yona yi ri ka 26 wa ti-degree. Loko hi fika Northern Cape ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe karhi ku hisa, Upington yi ri ka 39 wa degree, Sutherland 29, loko hi fika De Aar yi ri ka 35 wa ti-degree. A Free State nakona ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya. Loko hi langutisa Welkom yi ri ka 34 wa degree, Sasolburg 31, loko hi fika Wepener na yona yi ri ka 33 wa ti-degree. A fikeni a North West ku karhi ku hisa ehenhleni ka xifundza lexiya, ku ri na mpfula leyi nga ta angarhela xifundza hinkwaxo, Rustenburg yi ri ka 32 wa degree, Mahikeng 32, loko hi fika Taung na yona yi ri ka 35 wa ti-degree. Ka vulawungi ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo, hlayisekani.